Ɛn nɛr malä candaar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ thaw ni kɔn tin göl wëë kä Nuer.tv family wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wä nyaadun kä nyimɔl ni Mɛr Yaŋ Dɔɔ bä luny raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö tɛkɛ lär kɔ̱kiɛn go̱rɛ bä la̱r yɛ yɛn ɛ ti naath. Ɛlɛ ɣöö jiɔ yɛn diaal ɣöö lua̱ŋä kɔ biakɛ ciakä nɛ kɔn kɔ banɛ tekɛ li̱eŋ kɛ thok nɛ ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär ni nyamɛ la̱r kɔn min ci tuɔɔk kam dhɔr mi cɔal kɛ Uganda kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ South Sudan canɛ tekɛ gaat kɔn da̱ŋ ŋuan di canɛ lɔs ti la dholi nyiet gaat duel gua̱ri. Ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä family ɛn an ci gaat tɔ̱ cikɛ lɔs ca jɛ lar agɔaa ɣöö kɛn diaal kɛ gaat wurä kɛl mi luɔ̱n ɣöö jɛn ɛmɛ bɛy bɛy lɔ̱ŋ kä community dan ci lɔc nɛn diaal cikɛ jiath. Kä min ci rɔɔdɛ la̱t kä gaat ti ciek kɛ gaat ti tɔ̱ la̱r kɛ nɛy diaal in kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ti la̱r yɛl tiɛm nɛn ti̱ti̱ ci ji̱ maarä gaat ni ti la̱r kɛ yɛn diaal ma ley ɛn Nuer.tv jiök kɛ yɛn diaal ti kɔn diaal kɛl kä min ci tuɔɔk kä family dan. Nɛmɛ kɛl mi ci rɔɔdɛ la̱t kä jɛn kɛ gaat tɔ̱ kɛ gaat ti ca mi gɔaa ca la̱t kɛn ala ɣöö kɛn kɛ gaat ti ci thuɔ̱k duel gɔ̱rä dee graduate ni kɛn. Cikɛ jiɛɛn rɛy dhɔr kä Juba South Sudan wäkɛ kä Uganda kä kɛn ci ri̱i̱diɛn cɛ wä tɛɛth ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ li̱w ni ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. A jiath lɔam di̱t lɔ̱ŋ kä Nuer community kɛɛliw kä jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaan ɣöö ɣän kualɛ bä raar kɛ kui̱ kɔ jiök kɛ family diɛn ɛnan ci nɛy ti̱ti̱. Cikɛ jiɛɛn tin jiök kɛ yɛn diaal ɣöö te kɔn diaal kɛ rɛy ri kä mi nan ci tuɔɔk ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä gaat tin kɔn ci kɛ riɛw mɔ ci kɛn jɛ rɛy duɔ̱p kɛ kui̱ riɛy in ci tɛɛth. Ruac in nɔŋdiɛn go̱rɛ bä nyɔk kɛ lär yɛn min ci tuɔɔk rɛy dhɔr kä Jiw kɛm ala ɣöö min ci tuɔɔk kä Jiw kɛm ala ɣöö bär tharɛ ce̱tkɛ mëë ca jɛ kɔn la riɛk kɔn in tëë diaal tëë kɔn dee ci wä jɔw anɛy tëë kɔn la ruac kä social media man ɣän bä. Tëë gua̱a̱m cä kɔn ruac thi̱n mëëdan in go̱o̱k kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Anyuak cikɛ tekɛ plan mi la̱t kɛ kɛn kɛ kui̱ kä min tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Jɛn puɔ̱nydɛ ala ɣöö kɛn nɛy tin kɔn liŋ yɛn ɛ ɣöö kɛn ca na ca kɛ buɔmɔ kɛn kɛ nɛy ti ca kɔn nɛy tin kɔn kula ji̱ wecdan tin kɔn go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r derɛ tuɔɔk kamä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Anyuak. Kɛnɛ Nuɔ̱t rɛy dhɔaar kä Ethiopia. A jɔw mɛ wëë kä families kɔn diaal ɛn ɣöö yɛn bia run tit kɔ kɛn kɛ criminal ca rɔ diaal rial kä duŋdɛ ɣöö kum mi la kum a wec min kap kɛ Mrs Alimutu. Kɛnɛ wanani Doctor Gatluak ka liŋ kɛ kɛn jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö dee cap ni kɔn cɔal kɛ cap Ethiopia. La citizen dhɔaar kɛn dee kä gaŋ kɛ min tuɔɔr i̱ wec kä dhɛy dhɔaar yɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee nɛy ti kɔn cɔal kɛ criminal. Tin ca haya ɛ nɛy tin kɔn kula nɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ Nuɔ̱t ti kɔn lät kɛɛl kɛ kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ guic kä dee kä käp. Ruac yɛ danɛ ci to̱o̱ thiaŋ ɛ cia nɛn ɛn ɣöö jɛn tɛk kɛ dhɔr kɛl mi ca cua̱th ɛn dhɔr ɛmɔ kɛn ɛ family mi tek nyuur ɛ gua̱a̱k kɛn mi loni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca kɛ wä waŋ duel. Ca kɛ yuɔr buɔm kä kɛn ca nɛy tin kɔn cɔal ram mi di̱i̱t ca jɛ ba̱r, ram mi di̱i̱t ca ba̱r rɛydiɛn kä tɛk kɛ gat mi duŋ tin mi tekɛ päth da̱ŋ bäŋuan a kɔn ruac yɛ danɛ ca lat ɛ kɛn nɛy ti̱ti̱. Mi ci bath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca ɛ ŋäc ɣöö jɛn ca naŋ ɛ kɛn dɔ̱ŋ ca ŋuɔr rɛy ruɔ̱p ciɛ cɛ waŋ rɛy duel ɛ danɛ te kɔn tin ku jɔw mɛ lɛ wä kä nɛy diaal. Tin kɔn te kä Jiw kɛm kiɛ amäni nɛy tin kɔ̱kiɛn bä te kɔn te rɛy wec kä Ethiopia. Bia tekɛ ŋäc ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Anyuak kɛn cikɛ luny raar rɛy lätnikiɛn jiɛt kɔn lat kɛ kɛn. Te kumɛ wec te gui̱i̱k kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek ɣän duŋdɛ ɣöö ɛn raan kä ruaadɛ bɛ rɔɔdɛ ti̱i̱t ni kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ puɔ̱r käni amäni nɛy tin kɔn la lat kɛ business kä kɛn. Jɛn ɛn kulɛ ben ŋäraarɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö ca jɛ lar nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec ɣöö ba naath jiök bia rɔ ti̱i̱t kɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ in tämɛ kɛn pa̱nykiɛn ŋuan kɛ. Kä la nan lat kɛ kɛn ca rit kä rɔ̱diɛn ca rɔ mat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan tin go̱o̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö dee mec kɛlɛ dee tuɔɔk rɛy dhɔaar kä Ethiopia. Jɔw mɛ ca jɛ lat inɔnɔ tämɛ la ɣöö ca wä tëëkɛ gua̱th ti ba lar ɣöö jɛn bia rɔ tiet thi̱n gua̱th tin kɔn bia rɔ tiet thi̱n a wa bia rɔ tiet kɛ wä dun kä jälun kɛ ŋɔani kamnikun kɛ kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl Anyuak kamni ciɛni. A wa mi gua̱a̱th mi tekɛ distance kä thilɛ nɛy ti jäl kɛ yɛ kɛɛl bi raar rɔɔdɛ tiet kɛ ti kɔn jälɛ ɣöö jɛn cɛ bi jal kä ruaadɛ. Bia jal a la buɔ̱n ti kɔk kɛ ŋɔani kɛn. Gua̱a̱th dɔ̱ŋdiɛn ca nyɔk kɛ mi lar kɛ bä wa yɛn pa̱nykun bia rɔ tiet bä kɛ jal nan jäl kɛ yɛ rɛy duël Kuɔth kɛ ɣöö yɛn diaal a tämɛ cɛ tekɛ mat kɛ ɣöö yɛn jäl yɛ rɔɔdun. Kamnikun wa mi luny yɛn kä Nuɛr dhun bia la bia raar gua̱thnikun diaal kɔn te yɛn thi̱n kɛɛl kɛ ɣöö yɛn bia jal kɛɛl. Kä jɛn bä la ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ bia rɔ tiet kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kä kɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Anyuak. Gua̱a̱th in dɔ̱diɛn ca nyɔk kɛ mi lar kɛ wa ci kum Ethiopia cɛ pi̱eth jiɛn cɛ ka̱m raar kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ gaat Nuääri a wa ji̱n mi ŋäc jɛ ɣöö ji̱n bi ka̱c raar kä bi wä pi̱eth jiɛn kɛ gaat Ethiopia ti kɔn ca kuany a wa ji̱n bi jal kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kum ciɛ mi ciɛ jɛn. La jal kɛɛl la nɛy ti ŋuan kɛ jɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn lat kɛ ti jiäk kɛn ca yɛ bi yot ɛ kɛn. Gua̱th diaal tin kɔn kɔ̱kiɛn bä gua̱th ti ciek kɛ puɔ̱r ka̱a̱kni lar kɛ kɛn gua̱th diaal kɔn in dɔ̱ŋ la rom nɛy ti ŋuan ni kɛn thi̱n. A wa yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ gaat Nuääri bia rɔ tiet thi̱n kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ plan mi tekɛ kɛn nɔmɔ kɛ go̱r kɛ jɛ dee kɛn pek mi di̱i̱t ni jɛn dee kɛn ɛ nä ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ ni wän ɛ ɣöö kɛn lar kɛ jɛ kɛn Ethiopia i̱ dhɔriɛn kä rɔ̱diɛn. Cɛ rɔ cu man min ca ka̱m kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wecdan tin kɔn go̱r kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn dee nɛy ti kɔn te kä Ethiopia dee kɛ yi̱ŋ cuuc kä dee ko̱r ɛmɔ dee rɔ dee lät kä Ethiopia kɛ ɣöö dee gua̱th da̱ŋ rɛw diaal cu te cuŋä. Kä tin diaal kɔn la̱t kɛ kä plan ɛn kɔn ca yio̱w ca kä yuɔr piny. Ti̱ti̱ kä kɛn kɔn no̱o̱ŋä kɛ jɛn kui̱ dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia kɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn ɣöö jɛn ciɛ plan kɛl kä ruaadɛ. Cikɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Anyuak ti la go̱r kä jɛ kɛn ni dee Nuääri dee kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n amäni ji̱ South Sudan. Tin kɔn siath kɛ na kɛn kä go̱r kä jɛ ɣöö jɛn dee mec kɛl dee tuɔɔk kä Ethiopia. Canɛ tekɛ li̱eŋ ciɛ canɛ tekɛ niɛn bä kɛ wäŋ kɔn ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ gua̱a̱th dola mi la ji̱ kumɛ diaal lɔc kumɛ la dola thi̱n cɛ jɛ lɛp mi kua la cɔal kɛ i̱ parliament. Ca jɛ lɛp ɛ kɛn ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ la ɣöö ɛn tämɛ ci wec kä South Sudan cɛ ku tekɛ gua̱a̱th nyuur kɛ thi̱n kɛn ɛ in diaal kɔn ca kuany. Tin ti la representative ni la kɔn kɔ rɛy dhori kɔn diaal. Kɛn nɛy tin kɔn cal kɛ ji̱ South Sudan diaal kɛn pa̱nykiɛn ca jɛ lɛp ɛ kɛn ɛ tɛmɛ la ɣöö cɛ la open gɔ̱a̱th ni kiɛn diaal kumɛ Salva Kiir Mayardit wɛɛk kɛ wä nhiam kɛ lät kɔn ɛ lätdɛ ɛ wa kɛn mi nhiam ɛn ci ben raar kä kɛ. Cɛ tekɛ nɛy ti ci tekɛ group mi ci rɔɔdɛ thiec kä cɛ lar ɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ma kɔn ɛ den ɛ ruac kɛ kui̱ wur mi di̱t ni cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Ɛn ɣöö den ɛ Riek Machar den ɛ jɛ ka̱m raar kä sijil lakin ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ guic nan guic kɛ jɛn nɛy diaal kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ ruac ɛmɔ cɛ dee tuɔɔk kä kɛn itin kɔn kuan ɛmɛ lɛ cɛp kɔ kɛn itin diaal kɔn ca parliament ca jɛ lɛpɛ kɛn kɛ kɛn itin kɔn ku la ji̱ wec ti la ji̱ tɛ̈r Riek Machar. Duŋdɛ ɣöö jɛn mi wa jɛ wä no̱ŋ raar ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ku nop lɛ ben kä kɔn itin diaal kɔn guic kɛ wäŋkiɛn kä ji̱ South Sudan tin gör kä jɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn tin diaal kɔn la̱t kɛ rɛy dhɔaaran kä South Sudan. Banɛ wä kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ canɛ jɛ canɛ bi wä kɔɔriɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn itin kɔn la̱t kɛ raan kä sijin. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn tekɛ plan la̱t kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc gɔ̱a̱n ɣöö cikɛ dee mɛ raar thuɔ̱ɔ̱k tin diaal kɔn la̱t kɛ kɛn duŋdɛ ɣöö kɛn tekɛ pɛl yɛn mɛ la̱t kɛ kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn jɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn bi dhɔriɛn. Bi nyinkiɛn diaal kɔn la̱t kɛ kɛn ba gua̱a̱th ba yɛ jiäk kɛn. Ruac ɛmɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö ca gua̱a̱th lo̱w ni ciɛ gua̱a̱th nan la la̱t kɛ nyin wec thi̱n ɛn la̱t kɛ nyin kumɛ thi̱n. Ti kuŋa la wä raar thi̱n cɔal ɛ duel malä kä nɛy diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn la ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Mun ni ɣöö gua̱a̱th nan la gua̱a̱th ni la ka mat kɛ piny thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lɛp ɛ tämɛ rɛy wec kä South Sudan la ɣöö tekɛ baaŋ ni wän thilɛ jɛ. La duɔl kɛ gua̱a̱th yɛn mɛ duɔl kɛ thi̱n wi̱i̱ kueer ciɛ kä maktab kua̱r tämɛ ci ku tekɛ maktab ɛmbär. Mun ni ɣöö jɛn banɛ ku tekɛ ŋäc in ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn step cɛ nyɔk kɛ mɛ kuany ɛn ɛmɔ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn bɛ nyin kɛ tin lätdɛ bɛ kä la̱t. Ruac ɛmɔ kɛl mi ci rɔ lar i̱ dhɔr kä South Sudan kä ca jɛ kac ɛ kɛn in ɣöö kɛn ruac kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee gua̱n di̱t i̱ dee jɛ loc yieenä. Ci dee ka̱m raar duel ti jiɛɛn kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ jɛn i̱ dee nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ African Union kɛnɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ IGAD dee kɛ ben thi̱n kä dee ruac ɛmɔ dee lat ɛ kɛn kun a lɛ thiec ɣöö ŋu mëë kɔn raan yiɛn kɛ nhiam. Mi dee i̱ bɛ lony kɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ kä kɛ nɛy tin kɔn kua̱r a lɛ jak kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi cuuc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bär ɛmɔ. Nɔmɔ plan mi ca lat ɛ kɛn kä kɛn itin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔran ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ nɔŋ yɛ kui̱ ma pawɛ ci ben ŋäraar. Thiaŋ kɛ wäär kä kɔn itin kɔn wä wäär kɔn kɛɛl mi luni ɣöö jɛn duɔ̱m ma pawɛ mɔ jɛn ja piny ja lɛ rɔɔdɛ na. Bɛ yɛn diaal jiɔ yɛn itin kɔn cɔl kɛ ji̱ South Sudan in ɣöö cuarɛ la guɔ̱ɔ̱r nɛy lar kɛ jɛ ɣöö ti diaal i̱ dee kɛ la ka̱a̱cni kä ti kɔn lat kɛ. Jɛn puɔ̱ny ni kumɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö nyin kɛ ti lätdɛ jɛn cä jɛ go̱r ɣöö mi ci tuɔɔk la duundɛ. Ci jɛ go̱r ɣöö jɛn ba ŋa̱l jɔɔc kɛ kui̱ kɛ ɣöö go̱r jɛ ba jɛ lar ɣöö kumɛ mi gɔaa kɛ ɣöö jɛn ca jɛ go̱r kɛn ba ŋa̱c ɣöö cikɛ pel kä ti kɔn lat kɛ kɛn ti̱ti̱ kɛ plan tin kɔn lat kɛ kɛn kä kɛn kɔn kua der la ɣöö kamädiɛn der kɛ ni der kɛ ŋɔani kɛn ciek kɛ mer kamädiɛn in kumɛ kä rɔadɛ min kualɛ cɔl ni tin la kua̱r ciɛ ji̱ pua̱ny ni tin wur in di̱t kɛn gua̱n dhɔaarɛ ku tha̱a̱n la guiy ɣöö dɔ̱ŋ derɛ la cap kä wur in di̱t kɛn gua̱n dhɔaar kɛn gar nyaadɛ kɛn ca nyaadɛ, sorry. Derɛ la cap kä kɛ dɔ̱ŋ der go̱r ɣöö dee wur ma derɛ ben kɛ jɛn kui̱ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee kulɛ wee jɛn naŋ ni jɛ kɛ buɔ̱m. Nɔmɔ bä cɛ dee nan kɛ thuɔ̱k duŋdɛ ɣöö mɛ banɛ ŋa̱cni jɛ gɔaa ɣöö gua̱n di̱t ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɔn in kɔn cɔal African bumɛ tetdɛ ɣöö dee raan kuäär derɛ thöp. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ la thuɔ̱k bä la ɣöö thiääk kɛ thuɔ̱k ɣöö jɛn derɛ lo̱k ɣöö dee kuäärɛ dee jɛ naŋ a ca nya̱a̱dɛ. Thilɛ kɔn mi naŋ kɔn thi̱n mi tin jɛn thi̱n ɣöö ba rɔ̱dan ti̱i̱t kɛ ɣöö jɛn mi ɣöö tuɔɔk gua̱thnikiɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba nɔmɔ ba jɛ lat ɛ kɛn thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n. Kä ciɛ dit bä la ɣöö jɛn cɛ gɔaa ba na kɛn jɛ ba na kɛn ni di ni ciaŋ jɛn kui̱ kä mi ci ɣɔn, sorry. Banɛ la kɛn ni jɛ la dit kɛ ɣöö jɛn mi canɛ jɛ kɛn la dit ɛ canɛ ca tɛth lɔcdan ca nɛr ɛ jam. La nɛy ti ŋuan ɛ kɛn la ka bäk raar kä ba rɔ̱diɛn luee duŋdɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ci thia̱k kä jɛn puɔ̱nydɛ thiëëk kɛn i̱ ti kɔn ɛ kual ɛ cɔl i̱ ca bi jɛn ɛ no̱o̱ŋ kɔn raar. Ɛn ɣöö ba na la lär ɛ ɣöö tiɛt ɛ rɔ̱dun kɛ mi la̱t kɛ ŋuɔ̱n ɛ kɛ mi ta̱n ɛ biɛtdɛ. Jal nɛ muɔ̱n muɔ̱n kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tɛ̈ɛ̈ kɛ mi la̱t kɛ. Nɛmɛ jɛn nan go̱rɛ ɣɔw bä nyɔk kɛ mi la̱r ɛ kɔn kɛ duŋ ma pa̱a̱ wec cia liɛŋ pan ɛn ɣöö janɛ ni thi̱n mi cär kɛn täämɛ. Luaŋä kɛ ɣöö yɛn pa̱nykun bia la ta̱yɛ kɛ li̱eŋ, especially yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ cap. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa la nɛy bäk raar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ kɛ mi la rɔ rɛy dhɔaar kɛ ɣöö yɛn diaal. Thilɛ mi la yɛn a ŋäc kä ti la̱t kɛ politician ɛ duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la̱t kɛ nyinkiɛn kɛ piny ɛn täämɛ gua̱n di̱t kɛn ɛ cɛ nyaadɛ yaŋ liac jɛ la ɣöö jɛn kueckɛ jɛ derɛ dieth inɛ mi wee buɔy ɣöö pät gɔaa bɛ pät thi̱n ɔ. Ɛ ji̱ jualɛ rɔ̱diɛn rɔk mi lon ɣöö nɛy tin diaal kɔn cɛ jualɛ kɛ jɛl kɛ ciökiɛn da̱ŋ rɛw. Bia cu tekɛ ŋäc bä la duɔ̱p nɛɛni tin kɔn tekɛ ciök da̱ŋ rɛw cɛ yɛ bi nyan ni nɛy tin kɔn la ji̱ ciötni. Bia wa̱a̱rikun ciɛ mut däkalikun bia kɛ cu yan kɛɛl kɛ ji̱ ciötni and then bi ji̱ jualɛ rɔ̱ rɔk nhial mäni cikɛ pɛn gɔaa wäkɛ pɛn thi̱n ɔ. Ruac ɛmɛ yɛn an dee go̱r dee nyɔk ɛmɛ ka̱mɛ kɔn ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bäk raar ɛn walɛ lua̱ŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Cuarɛ jɛ puɔ̱r wee ɣöö bia ŋuɔ̱t kɛ mi bia Nuer.tv bia jɛ guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th nan tëë thi̱n kɔn diaal ɛ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ ɣöö ci tëë diaal tëë kɔn ɛ pen ŋä ɣöö ɣän bä te kɛɛl kɛ yɛ. Cikɛ ben piny ɛmɔ dɔ̱ŋ bɛ la tɛk kɛ gua̱a̱th mɛ bä pa̱kä bɛ la tɛk kɛ gua̱a̱th mɛ bä raar la ɣöö jɛn. La lua̱nɛ kɛ ɣöö bia pec ɛmɛ bia jɛ guɔ̱ɔ̱r kä bia la li̱eŋ kɛ thoŋ nɛn ti naath kɛ läär tin gɔw tin kɔn ɛ ben rɛy dhɔran ŋuɔ̱n ɛ kɛ mɛ te waŋdä tɛk kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ dhɔran. Kä yɛn ca la li̱eŋä kɛ kɔn go̱r nɛy ni tëkdun kɛ yɛn bia kään kä mi la rɔ rɛy dhɔar kä South Sudan bä. Rɔɔdɛ ku ga̱r raar kä banɛ jɛ pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth ni diaal kɔn ɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Banɛ wä kä weekend kä mal kä kɔn diaal kɔn ni kɔn te rɛy dhɔar kä Ethiopia tiɛn ɛ rɔ̱dan kä kɔn an diaal kɔn la jäl kɔn thi̱n ce̱tkɛ min cɛ liŋ ɛn ɣöö bia rɔ tit. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ɣöö tɛkɛ mändä ca näk kä ŋuɔ̱ny yiël kɛ juɔk ɛ ci wä jɔw. Kiɛ gua̱a̱th kɛl kä ruaadɛ min tekɛ lɛr rɛy dhɔar kä Ethiopia kä ca jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa bä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ gɔmɔɔr ciɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni ɣöö jɛn. A nyuak cikɛ lät kä rɔ̱diɛn lät kä kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ɛ kula nɛ kɔn tin go̱rkɛ jɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia te mi ca jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th nan cia rɔ bar thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱th nan te nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan kɛ thi̱n mi luɔ̱n ɣöö go̱rkɛ jɛ dee ma run dee däk kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Ethiopia ciɛ dee tekɛ mec kɛlɛ kä rɔ̱dun can bɛ nɛy tin kɔn ɛ kula ji̱ tɛ̈run. Bɛ kɛ kulɛ jakä bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. A plan kɛl kä plan ni diaal lat kɛ kä tiɛɛr rɔ̱dun yɛn nɛy ti kɔn te kä Ethiopia. Kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia jalun bia tit amäni gua̱th ti kɔn wä yɛn thi̱n. Rɔɔdɛ ga̱r raar kä banɛ jɛ kä tha̱a̱ŋ ni kɔn ti gööl ti wee kɛ ben tɔ̱.